Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas amang inang semuanya. Taparawa majolo acara nomor 10 saya non madok ataha porsiaon marede ma ina Kamis, setelah itu marede ina Naomi. Tapahoho marohata asa temulai kebaktiata sadarion martang yang nahohomaita.
Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuaing marlas ni roh hadohita, makalason pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tuban wagijang. Ari parningotanon, naing pahoton dohot patoguhon haporsiaon, dohot pakirimota, pabua Yesus ido raja di atas ni saluhut, malim na bulun. Asa soba tugoar ni Yesus nasa ulu ni tot, na di banua gijangi dohot na di tano, nang na dituru ni tano, jala asa nasa na marhosa, marsuara marhatopoton, Yesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni debata ama. Ale Yesus Kristus, diho matama puji-pujian, hasangapon ro di saleling ni lelengna. Takas mata haporseai, Yesus nama naik tu surgo laho mangarade inganan ni akan naporsea di ibana. Jala diarahon dohita, asaka besi tidang ini Kristus tu sadok portibion. Alani, di bagasan uduk dehet serep ni roha, tapahibul marohata marpasaoran tutuhata, Yesus ulu balang nagugui. Maredde mahita sian buku ede nomor 10 sia ayat sada sahat rodi tulu. Sungut sadari yono
goarni debata ama, dohot goarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon do di dok Tuhani, pahenok pudo sogot namonangi rap dohot ahu, hudul di habang saki, songon ahu namonangi, jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para gogo nasohatu dosan, sai para gogo imahami maka porsiai anakmu nasasadai, si panguluhami nama naik tu surgo, asa huparoho kami, roha banua gijang, marhite hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta perninggotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion ima nadienet sian Markus 10 ayat 15. Jadi ninna mamandok nasida laho mahamu tuliat portibion jamitaho kamu mabarita naulii tunasa natinoppa ido sahatna atong rak mangido gogo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai para gogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha, jala nabasar doho, say marpangulahi marohami dahami. Tuhan asi maroham dihami, jala sesama sude dosa nami. Didok hatam do, dang ditadikon ho hami, rodo ho muse mangalap akana porsea, jala namarsiho ho tuho. Alay jok dohami dak porsea di hatam, moloro parukilo na doki huhilalahami, tung daw situ tu doho, Tuhan siak kami. Tung dihalupahon jala ditadikon ho dohami. Ujung na, gabe madabu hami laho mangalului, inganan na boy mabayan las ni rohanami. Alay ditikihipas pamatang nami, marhugogon dope hami mulaulaon, jala marhasonangan ngolu nami, jot-jot dohami makalupahon, dohot mana di koko. Tuhan asi maroham dihami, jala sesama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahok kami, dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do, nahu pangasahok kami tujulum. Di baheni, paso nang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot usahasan ni dosa. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho ahu marhite sian akadosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu au sandiri manalesei akka pangalosim alani hadirioku. Jala dang bai hupaingot-ingot akadosam. Asangapon madi debata nadikijang. Amin. Hamahatani dibata trupuk epistel di pesta paringotan Ari Hana naik ni Tuhan Yesus sadarion iman atar surat di pesalmen 47 ayat onom sahatro di 10 songonon maridok disi. Manaik do debata mardongan parulupulupun Jehovah mardongan suara ni sarune.
Saendehon hamu madebata, saendehon hamu marajatai, endehon matutu. Ai debata do raja niliat portibion, edehok kamu ma ede si podaun. Debata do mangarajai aka parbegu, kudu tu debata di atas bangsa Badionai. Marpungu do akan nasangap niya kabangso tu bangso ni debatani si Abraham. Ai debatado na puna akalobu-lobu raja ni tanoon tibul situ tu ibana. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jalan na upiopsa. Amin. Tidakon maha porsiatai songon nahina tidakon ni dongat tasaha porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsia di depata Jahoba ido ama pargogo nasuhatu dosan natu palangi doho tanoon. Au porsia di Yesus Kristus anak di depata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabaya siaton di porbadia andorang sobubuhan. Ido tuhata na temaon na bernit di panghuman ni silatus na materpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubano turu ding ditanom na mula mangulu dia di pataluhon na manaik surugo lauhun lut siya mondel bata Jahoba amanai para gogo da suhatu dosani isima ibana paimal suta noon manguhum yala na mangulu duhot na mate. Au porsia ditondi porbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan la Kristen akan abadia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok ulak mangulu desugot dangi halak naong mate dohot dihanguluan na surasda. Amin.
Sunggul-sunggul di hita sadarion Minggu 12 Mei 2024 patu paut tado parmingguon songon nasomal. Jala disadari adongdo donor darah di ruang Timoteus. Akar wasni huriatan anaing donor darah asa Roma tu ruang Timoteus. Songoni masunggul-sunggul di hita mau lihat.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikira munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadamang dohot dainang selamat hari hananaik madihita saluhna. Barita nauli mamakulingi hita mabuhali hita marhiti hatana. Tatangihom mana tersurat di Lukas 24 ayat 44 rodi 50 tolu. Songonom mahatana. Jadi ninaibana mamadok nasida. Oma akka hataku tu hataku nahu hatahon tuhamu uju rap dope au dohot hamu. Iko zupang dosa luhuna natar surat tuau dipatik nisi Musa. Dia kapalurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai marohana sida. Asa dia tusi na tersurati. Dunginin nama madok nasida. Songoni do tersurat hian. Manaun na porsuk Kristusi jalahehe sian namate di hari patuluhon. Jala barita honotom ma marhiti-hiti guarna hamu baun ni roha mangalap hasisan ni dosa. Tusudi akabangso mamukka sian huta Jerusalem. Hamudo makkatidakotsa. Jala suruoko masonggop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alai mia mahamu di hutaon. Paima disolukko kamu hagogoon na sian gijang. Jadi ditugihom ma nasida ruar tukan Betania. Dungi di pahirbang ma tanganna mamasu-masu nasida. Jadi di nama masu-masu nasida ibana sirang maibana sian nasida jala terhidat tu banua gijang. Dungi di sobba nasida maibana jala mulak tuhu ta Jerusalem marlas ni roha situtu. Jadi totong manasida dijoroi mamuji-muji debata imasana. Huriani tuhata pesta bulut do nang ari hananaek di tongani huriata ala sisada-hasada odwi rap dohot pesta mamuka sian hamamate nang tu haheheon itu hatta Tuhan Yesus. 40 hari dung hehe bana sian hamatean tolhas mahita tu minggu hananaek. Dada baliga binaligahon hananaek nitu hatta Tuhan Yesusi. Alai fakta sejarah na tongon masa ujui di Betania. Nah, tersurat 40 hari tersurat ingananna perhidatan na tu banua gijang sian huta Betania. Lahomadok peristiwa sejarah hananaek ni Tuhan Yesus. Dada nakinarak karang, dada dongeng,
dada fiksi alai barita na masa natakas terjadi di sada pertikian. Nama naik do ibana tuban wagijang lahudul tusiamun ni debata ama. Didok di pengakuan iman rasuli dang hudul tuhabirangna alai tusiamun ni debata ama. Inganan na terhormat, inganan ni akan monang, inganan ni akan pinarsangapan. Tersongon molo marpesta hita rupani rodo akka donga tubu maldok tusiamun nami mahamu akka hula-hula nami. Aut sura dangadong be hudulan di siamun ni donga tubui alai dohonon nada toktong tusiamun nami mahamuna akka raja nami na pinarsangapan. Marhiti hanana ni Tuhan Yesus dipaturun da ibadah do raja ni akka raja jala tuan ni akka tuan di hata nasing didok dinahudul Yesus itu siamun ni debata ama. Dia adalah Allah dari segala Allah, God of gods. Raja ni sudah akka raja, King of kings. Dangadong na mengatasi bana dukun ni debata sendiri. Alanido iko marulopolop do hita di minggu hananay nuto hatta Tuhan Yesus. Ay dangadong nanggosada pesyak kita naso makalomohon hananay kon. Anak-anak praremaja pengen naik kelas, pengen naik jadi juara nanti bertanding. Tidak ada remaja yang pengen tidak naik mutunya dalam bernyanyi. Sudiro hita kalau mohon naik maka kalasta, naik maka pangkata, bahkan bila peting gaji tapi naik. Dan anak-anak muda juga naik ke pelaminan, diberkati Tuhan jodohnya sepadan dengan kehendak Tuhan. Nasota halo mohon naik ima aka kolesterol tabi, sayudang manaik aka gula tabi, sayudang manaik aka tensi tabi, anggodunggo naik tensi ni ama doho ina. Batang winoto be manggabar honi sipata dang bohini zolma be bereng alai bohini naso zolma nama anggodung go nakok sudi akka sahiton hanana ini Tuhan tahun ima hamu mulak ni Tuhan Yesus Tuhan dia bataonna. Dia kembali kepada kemuliaannya, dia kembali kepada ketuhanannya yang sempurna. Dia kembali kepada keilahiannya. Alanido molosauti kritis sita mengatusi hananaikon. Tuhan itu sebetulnya bukan sekedar pemahaman tradisional. Dia kembali ke surga, ke alam sana. Sebab sebuah tempat atau ruang geografis tidak dapat membatasi Kristus berdiam di tengah-tengah hidup kita. Alai mulak Tuhan debataonna, mulak Tuhan muliona, mulak Tuhan sangaponna. Sada sianita dana mula manaik Tuhan Yesus nasoterika beibana tu pardagingon dihasyanganon. Alang go dihasyanganon hukum alam siagijang go madabu tutoru. Alayang go Kristus manai do bena syatoru tu banua gijang. Hukum alam, hukum gravitasi alam ialah dari atas turun ke bawah.
malang nahape madabu siya gijang matutoro. Alani hananak ni Tuhan Yesus patuduhon daktariho beibana tu hukum alam di pertibion termasuk hukum gravitasi bumi ay nunga mengatasi saluhutna aka uhum ni pertibion ibana di hana naik. Hita pehamak kedamang ubain pola hita marpesta khusus marminggu di hana naikon na marningo do hita sudah hita naroon waeng boru do anak gitu hatta do hita na sedang check in di tonga-tonga ni pertibion. Anak do boru itu hatta do hita na sedang mian satokin di Jakartaon. Alai sasitonga anggobona pasugita di Banua Gijanggo di parade tu hatta. Alai di loas sita tuat tu pertibion laho sumodakon bohina doho mangulahon lo menirohana. Maka minggu kenaikan bagi orang percaya sesungguhnya ialah momentum bagi kita menghadirkan perangai yang surgawi di dunia ini. Ala aka anak doh borun dewata hita na tuat siap Banua Gijang jala tongon mian satokin di tonga-tonga ni hasyanganon. Hamunak kadamang doh dainang songod dia mahita mia di hasyanganon akka anak doh boru di debata ima gawe akka bohini Kristus naboi di jaha seperti 2 Korintus 3 ayat 3. Kamu adalah surat Kristus yang dapat dibaca. Surat Kristus yang tidak ditulis dengan tinta, tetapi ditulis dengan roh. Kamu adalah surat yang dapat dibaca, yang bukan ditulis di atas kertas atau batu, tetapi surat Kristus yang ditulis dalam hati, loh jiwa kita masing-masing. Hamuanak kadamang dohod dainang marulopolop todita la minggu hananaikon patuduhon jaminan seatu hatta pabuanunga di parade inganan naum muli di hita. Iban na seudok istilah bona pasugiton, mola bona pasugita di Toba, di Porsea, di Selangis borong-borong, dolo sanggul sidikalang, alayang go bona pasugit na manoktong di hita, ima surgong. Sabulon ni todita. Inganan na pinaredi ni di bata na manoktong rodi sa lilingi lilingga. Menurut ajaha di Yohanes 10:4 ayat 7 di dok Tuhan Yesus torop do inganan di bagas ni damang. Nalado au mangarede inganan di hamung. Jala say mula doau mangalapamu asarap hamu dohot au. Asarap hamu dohot au. Odo sada sitiopota namar Tuhanon. Anggoholat dihasyangan odo hita makirim hita mazol mana dumangol. Alai di ngalan na pinarare ni Tuhata. Bihado akana nomyon. Ngapor saya hamo adong kapiling muna di Banua Gijangi. Unak kolat di San Diego para di hamu kapiling muna. Dohot di Pondok Kelapa. Alai narumikot kapiling ta di para di debata di Surugoi. Benar melulan sia marede
Itor semangat daripada mengedehon. Nungalo jauh o Tuhan, radi mabain ingana. Atong roma tu hati masuk mengalapo ginang unang jo mang tokin nai jo gira tu dia. Lapatan nak karung tanang parjoloi po sa sitonga nungarade nang inganana di surgo pinarade ni Tuhata. Atik pesipata soon na marukilo diba dongan diaka suku-suku non nunga yakiko masuk tu surgo isugut tadua namangin na ay bihar tutu ate. Akhir-akhir abu tutu. Alay bekon porsedo hitara. Ayang goholan tupod de kelapa do dimakan cacing. Masukon nama saya kungudon. Alay betul-betul nadi luas debatado hita miat di Portibion. Lau sumodakon parangi sorgawi di dunia ini agar orang lain juga lewat kehadiran kita mengenal Kristus lewat perangai kita. Mulai Tuhan Yesus naking rodo au mangalap pamu asarap hamu doho tahu itu jaminan Tuhan membawa kita juga ke surga, ke tempat yang Tuhan sediakan. Jala ala nang perzolo do Kristus manaik tu benua gijang dang pola ganggu hita ibana mabuana hita tusi ala nunga hea ibana siani apa zulu ibana siani jadak kolak kata hata di tuhatai buanoku hamu alau memang nang perzolo di ibana siani jala siani di ibana ro tuha sianganon jala siani di ibana marsuru hita tu Portibion dungi alapon nama hitam muse. Hamunak kadamang doh dainang hado idok Martin Luther simul justus et peccator. Kita ini adalah orang-orang yang berdosa dan sekaligus secara simultan orang-orang yang sudah dibenarkan. Alai dang pitor dihidat debatara pehita tu benua gijak sekaligus. Ay molo pitor dihidat kita langsung sudah itor nakok tu benau gijak sonari ise mangaradoti akan humaliak taon ise mamakulingin na sida ise madjo na sida lahu manada Kristus alay dipakai dipaborha ditodo hita laho mamaritahon barita nauli. Hamuak kadamang doh dainang molo taparrohaho tunaking diayat 52 doh 50 tulu hamu makkatidakkon. Lapatanna misi laho makkatidakkon mana rumikko di hita ubahen na marpungu hita diari hananaikon. Ada banyak pertanyaan mengapa kita harus beribadah pada minggu kenaikan. Sangat sederhana. Kita tidak beribadah hari kenaikan pada hari Minggu. Tetapi kita beribadah pada hari kerja sebetulnya di luar hari Minggu. Agar dengan minggu kenaikan itu kita kembali ke tempat pekerjaan, tempat sehari-hari, membawa Kristus, mencerminkan Kristus dalam kehidupan keseharian kita. Marhua may laho makatidakon Kristusi. Orang-orang yang memahami Alkitab selalu mengatakan seperti ini. Menjadi Kristen itu memang bisa jadi pilihan. Tetapi melakukan misi Tuhan ini tidak pernah sebuah pilihan. Tetapi sebuah keharusan. Sama seperti 1 Korintus 9 ayat 16. Itu adalah keharusan bagiku untuk memberitakan Kristus. To be a Christian is a choice. But to do mission is never
a choice. Keharusan yang harus dilakukan dan diberitakan setiap orang yang percaya. Caranya bagaimana? Bapak Ibu akan mengenang. Jadikan hidup kita ini sebagai gaya hidup bersaksi. Yang bekerja di kantor, jadikan pekerjaanmu dengan kinerja yang lebih bagus. Itulah kesaksianmu yang utama. Bekerja dengan sesungguhnya, dengan produksi yang jauh lebih tinggi, dengan kinerja yang terpuji dan terhormat. Sesungguhnya itulah gaya hidup bersaksi kita sehari-hari dalam hidup kita. Sama seperti Martin Luther mengatakan, bila keluarga itu adalah mimbar berjalan, maka pekerjaan setiap orang Kristen ialah mimbar kita berkhotbah dalam kehidupan sehari-hari. Di bahini do borhak do tuhita sasitonga minggu hana naikon. Asa borhak behita tu laut tasiganupari. Borhak behita tu keseharian hidup kita. Dengan membawa mencerminkan Kristus. Sehingga pekerjaan kita, hidup sehari-hari kita, itulah mimbar kita, pengganti mimbar yang di gereja ini. Lewat perangai yang terpuji, lewat sikap yang terhormat, lewat moral yang dapat diandalkan, lewat keteladanan, sehingga Kristus dicerminkan, diwartakan lewat keseharian hidup kita sehari-hari. Di bahini manaik masaluh nahita, manaik manang holong ni rohata tutuhata dohot tudongan, manaik manang aka kinerjata dingulus siganupari, manaik manang holong ni rohani aka ama maradopon ina, manaik manang aka pangkat dohot jabatan dihita saluna. Anak-anak muda remaja kita juga naik terus semangatnya dan kelasnya, pendidikannya, tapi terutama kasihmu kepada Tuhan. Berhak maita tua kaulot tabi patuduhon nang takas tahangoluhon hana naik ni Tuhan Yesus. Asa manaik sudah nang holong dengan at tabi. Manaik nang aka produksi dia ka udot tasong karyawan, manaik nang aka kinerjata, sehingga wajah Kristus itu betul-betul tidak sekedar diwartakan secara normatif, tetapi terutama diwartakan lewat perangai sikap terpuji kinerja kita yang terbaik. Tuhan tama mamasu-masu martang yang maita. Puji-pujian mau liate di hawali Tuhan. Naung mamakulingi hami di minggu hana naik sadarion. Majou hami asa marlas ni roha situtu. Marlas ni roha pabuan ang di para di hodo yang ada dia kana prosea. Marlas ni roha situtu ala nunga sikop hamonangamu jalahudul di siamun ni dabata ama. Di ho nama huaso di sadok huaso nadong di hasyanganon. Marlas ni roha hami dangadong nanggo sautik haganggon nami memilit Yesus Kristus Tuhan zala si sobaun nami. Marlas ni roha hami mulak Kristusi nang sumeahon diri gabe jolma alai mulak Tuhan sangapommu, mulak Tuhan debataumu, mulak Tuhan mulia ommu. Hami pesongon akazol manang tinobusmu, mulak mahami muse, menguduti akaulau nami siapari, dohot akka kinerja na dumenggan, dohot pangalaho akka na umuli, rodi sude parange sitiruon
dalam nami masormiton Kristusi di sadok parengoluan nami. Ima dalam nami marbarita nauli ala gabe mimbar nai baru sudi akka ulaon doho bagas nami di dia pehami maringan. Ali Tuhan lubobi tuakka suduk nau poso lehon pangatusion nau mura mangatusi hananaiki. Satu diantaranya seperti hukum gravitasi bumi, semuanya jatuh dari atas ke bawah. Tapi Kristus tidak terikat lagi dengan hukum alam seperti itu. Karena kuasa Kristus melampaui segala hukum alam yang ada di dunia ini. Dengan demikian anak-anak muda kami juga yakin dan percaya. Sesungguhnya Kristus yang naik ke dalam singgasana kerajaanmu betul-betul adalah Tuhan yang maha kuasa di atas segala-galanya. Dan anak-anak muda di zaman digital, di zaman rasionalisasi ini pun tidak perlu meragukan kuasa Tuhan di atas segala-galanya untuk kami puji dan sembah. Mau lihat di ho Tuhan alamarlas ni roha hami dilehoko jaminan inganan naum muli na pinaradim sabulon nito dinami bona pasugi ni haporsion nami di benua gijangi songo ni ni Tuhan Yesus nalahu ibana mga radinganan diaka na porsea diho jalamula do Kristusi mangalapami di tikina asarap dohot Kristusi hami di sabulon ni todinami moloy lihoko di hami jaminan inganan naumuri na pinaradim gaybi tersunggul mahami dada portibion inganan na manoktong di hami alai di luat soro pe hami jalai suruhoro pe hami miat di portibion mangulahon akkaulaon na dinggan mangulahon akkaulaon holong ang giat marhiti-hiti hami dohot nang akka na humaliang hami dongan nami sa kantor dongan nami sa ulaon dongan nami sa arisan nang akka parsahutaon sekeliling naso sahaporsiaw de pedohot tami gabi dohot manada Kristus marhiti-hiti parange nami marhiti-hiti holong ni rohanami marhiti-hiti kinerja nami na duminggan disudi akkaulaon nahu ulahami dibaini padao siya kami akka pangalaho si surahan nama bahen jolma madao siya kami nama bay jolma holip marnida Kristusi marhiti-hiti parange nami parange akkana sositiruon parange akkana sotausi hutonoton alai pau bame Tuhan gabi parange akka natau si halo mohonoton ima dalan nami makka mulatehon minggu hananaikon minggu partikian borhak Tuhami saluhuna laho mangulahon misi laho marpanidangi menjadi saksi Kristus sebagai gaya hidup kami sehari-hari. Dada di hari Minggu naung huihuto kami ditodo liturgi ni huriam gabi ari hananaik alai sada sian ari di luar ni ari Minggui ingana nak kaperkarizuan siganupari asa menunggu lihami borhatami muse mangulahon akkaulau siapari akka persauran nami sadenggat-dengganna zalaido dinganan na dihami gabi mimbar marzamita hon Kristus dang marzamita lubobi marhiti-hiti akkahata alai marzamita
marhite-hite akka pangalaho, marhite-hite parange, marhite-hite akka ulaw nami marsada-sada. Asalam manai ma ngulun akka masyarakat, maduma ngulun akka masyarakat, nakok akka pangkat nang jabatan alay lumubi nakko akka holong di bagasan Kristusi. Sesadusa nami ali Tuhan. Ala ni asidohot holong ni roham marhite-hite Jesus Kristus naung manaik tu banua gijang zala hudul tu siamun ni debata ama. Amin. Meredehita tapuji Tuhan tahuhut pasahat pilata. Bolo
Ikan itu hata nunga dipakulingi hatana hita Babua Yesus na terhidat tuban wagi jangi nama masu akka sisian nai laos do deita pasu-pasu na di perdalanan ni nguluta alani nang mahita di bagas alas ni roha maka mauliate hon pasu-pasu nai uhut pahebak kon pasu-pasu nai di pernguluota si ganupari sai taingok maibana dia kaulauta jala ringgas mahita babuahon akka denggan ni basan ringgas apa buah mari tanah uli mari taholongon ni Yesus Tuhani ringgas apa buah hai nasi tonggoi membuat naja oso soada tudasi ringgas apa buah mari tanah umuli mari taholongon ni Yesus Tuhani tatangnya komapeliat ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus upasahat tami miasen nan lihom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutus di zulum pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasya kami pilihanon pati bulhon harazaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di pertibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asal lam hutadahami godang ni silehon-lehom itu hami asal lam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan Yesus Kristus naung manaik tuban wagijang nahudul di siamun ni debata hasangapo dot hamuliaw madiho rudi saliling nilileng na marlas ni roha dohamin waing ala naung monak ko jala di pabaki debataho gaybe raja di atas ni saluhut halonga ngadusudi akka dalammu ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut alay gaybe tumibbo ho siyan sa sudi jala maruli gowar asalopit saluhut ulunitot law marsobatu ho jala ganu pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukapo dalat tuban wagijang gaybe situan imali polaw mangudihon hami tu debata say pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasyanganon pay mamarpungu hami sugut tulabungmu say pasaut mabagabagam tuak kasuruammu lehot tunasida sahala dohot haguguon siyan banwa gijang asa marmulia guarmu di portibion saya jari ya kapartohonan di huriam asa hobar tulo meneroha makaturan pamit cango do panugunuguon niaturhon nasida
Sai gonggomi jala paretai mahuriam di tano batakon. Rodi sadok portibion. Asalam rarat dalam monang huriami. Leon hapistaran sia benua gijang tu akka iduk nami. Asalam maraturan huriam di tano on. Sai pazongzong harajaumu di bagasar rohanami. Asa marhiras ni roha hami. Laho mangoloi dohot mangihutok ko. Pahot marohanami tuho. Asahu hati dako kami. Mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Sai paiyam mahatam dohot dame dihuriam. Asahu ingot tami. Dada hasya nganon inganan nami. Alai benua gijang di labung mido. Saya ramoti mana manggonggomi hami. Doho raja. Doho suruan na pinabakina. Lehon tunasida hapistaran siap benua gijang. Dohot uduk ni roha. Asa dohot nasida. Mangoloi paretam. Pasu-pasu salut perpunguan ni halak Kristen. Sai homa dongan nasida. Juppa marpungu di gereja. Di persikolaan, di bagas nabi, nang di tonga-tonga ni akka ulaon na si ganupari. Sailam lokangi masya kami, dosa doho sudi na pasoratok kami di hasyanganon. Asalam malungun hami, paimahon harorom, mangalapami tulabung ni amay. Alia manami na di benua gijang, sai pinarbe dia maguar, sai Roma harajaum, sai saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuhangi sederion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangat. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor homa damena tu todim.
Timur